enga virðingu fyrir Rósenborg sem eru með eitt besta lið Norðurlanda. Valsmenn voru þéttir fyrir varnarlega frá fyrstu mínútu og gáfu fá færi á sér gegn sterku norsku liði. Eftir markalausan fyrir hálfleik lifnaði yfir leiknum í þeim síðari. Rósenborg meira með boltan en Valsmenn voru nálægt því að komast yfir á 62. mínútu þegar Tobias Thomsen skaut boltanum í tréverkið og norskir sluppu með skrekkinn. Hörkuskot. Valsmenn höfðu góða gætur á hinu danska Niklas Bentner sem komst ekki löndiaströnd og var orðin pirraður í leiknum. Þegar 6 mínútur voru til leiksloka náðu Valsmenn að brjóta ísinn. Guðjón Pétur Lýsson sendi boltan á Tobias Thomsen sem lagði boltan á besta mann vallarins Eið Aron Sigurbjörnsson sem skoraði 1-0 laglega gert. Valsmenn héldu út síðustu mínútunnar og fögnuðu afar sætum og verðskulduðum sigri. Það var frábært að fá viku